Loron Na'i nian ba maluk sira hotu, telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 216. Iha biban lulik ida-ne'e ita hakarak konsentra ba tema partikulár ida ne'ebé maka uma kreda konvida ita atu reflete hamutuk husi leitura sira ne'ebé mak ita rona, atu ita hotu-hotu hatene fila fali kona-ba domin mak hanesan fundamentu ukun-fuan Maromak nian. Iha primeira leitura foti husi livru Ézodu nian. Ko'alia kona-ba katak Na'i Maromak lia tun, dehan ba ita ema hotu, keta fó susar ba ema la'o-rai sira ka ema estranjeiru sira. Keta fó terus ba ema sira-ne'e. Uluk imi rasik la'o-rai iha rai Ejitu. Keta fó terus ba ema feto-faluk, ba ema kiak sira. Ó halo terus sira-ne'e ida karik, nia husu tulun mai ha'u, ha'u sei rona nia lian susar. Ha'u sei halo ha'u laran nakali, hodi halo imi hotu mate husi surik. Imi feen sei sai faluk, imi oan sira sei sai oan-kiak. Ó fó karik osan hodi tulun hanesan ema ne'ebé iha tusan ho ó, keta sisi tusan nia funan. Entaun, maluk sira, primeira leitura husi livru Ézodu nian, ko'alia kona-ba esperiénsia konkreta ema povu israelita sira iha tempu susar no terus, iha firaun nia ukun, iha firaun nia okos iha Ejitu ne'ebá. Ita ninia situasaun Timor, ita mós dala barak iha ita-nia istória, hanesan povu, hanesan nasaun, hanesan pátria, ita mós esperimenta sai hanesan ema estranjeiru, sai hanesan ema la'o-rai. Iha 1975, kuandu ita hahú tama ba nova esperiénsia sofrimentu nian, ita barak tenke hasees an husi Timor, balu sai refujiadus iha Austrália, balu sai refujiadus iha Portugal, balu halai ba Europa, balu tenke ba buka moris iha Atambua. Nune'e mós iha 1999, akontese fila fali, akontesimentu hanesan, katak ita sai fila fali ema estranjeiru, ema refujiadu, ema migrantes, iha Austrália, iha Indonézia, iha mós Portugal. I ita hotu-hotu esperiénsia hanesan. Tanba ne'e, primeira leitura konvida ita atu rekoñese katak kada ema moris iha mundu ida-ne'e, liuliu ita-nia kontestu Timor, ita mesak la'o-rai de'it. La iha ema ida permanente iha moris iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e ita husu grasa atu ita mós loke an atu fó hanoin malu katak ema ne'ebé mak moris iha Timor, liuliu ema la'o-rai sira, ema estranjeiru sira, ita tenke komprende ema sira-ne'e, ita tenke tau matan ba ema sira-ne'e. Sá tan ita-nia situasaun ne'ebé mak agora daudaun ita tama ba, Na'i Maromak fó hanoin mai ita iha primeira leitura, atu ita tau matan ba ema oan-kiak sira, tau matan ba ema feto-faluk sira. Keta halo aat ba ema kiak sira, ema feto-faluk sira. Se ita halo aat ba sira, todan no tusan sei mosu fila fali mai ita. Tanba ne'e primeira leitura konvida ita mós atu labele baruk halo karidade, labele moe halo karidade, tama sai bairru sira, haklaken Na'i Maromak nia di'ak ba ema sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. Se ita bele halo karidade, hanesan buat ida bolu naran lala'ok mizerikórdia nian, ita halo. Tanba sá mak ita labele halo? Halo lalika sura, ita fó lalika sura. Ida-ne'e duni mak primeira leitura konvida ita atu halo, atu banati tuir, atu manifesta iha ita-nia moris loroloron nian. Tau matan ba ema estranjeiru sira, ema la'o-rai sira. Agora ita husu, ita-nia moris família nian, moris sosiedade nian, ema ne'ebé mak moris hanesan la'o-rai? Dala barak ita biar ba ukun an tiha ona tinan barak, tinan 18, maibé ita-nia mentalidade hanesan ema la'o-rai. Ita la sente katak rai ne'e ita-nian. Ita la sente katak povu ne'e ita-nian. Ita la sente katak kreda ne'e ita-nian. Na'i Maromak konvida fali mai ita atu konsentra katak ho de'it hanoin ida be luan simu malu, ita respeita nafatin katak ita ida-idak ema la'o-rai. Tanba ita hotu-hotu ne'e la'o-rai, ita buka tau matan ba malu. Segunda leitura mai husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Tesalónika, ko'alia dehan hanesan ne'e: Imi hatene ami-nia hahalok iha imi leet, atu halo di'ak ba imi. Imi buka tuir duni imi-nia hahalok no Maromak nian. Imi simu Maromak nia liafuan, imi terus wa'in, iha terus wa'in nia laran, ho ksolok ne'ebé Espíritu Santu haraik ba imi. Ita husu grasa katak biar ita iha terus nia laran, ita iha nafatin ksolok iha Espíritu Santu. Espíritu Santu sempre fó ksolok, wainhira ita husu grasa ksolok nian. Se ita la husu grasa ksolok nian, ita la hetan ksolok nian. Iha lian Indonézia ne'e dehan buat ida ne'ebé ita gosta tebes atu dehan. Dala barak iha moris, ita ema ne'e senang melihat orang susah. dan susah melihat orang senang. Ita kontente, ita haksolok atu haree ema terus. No ita sente terus, ita sente triste wainhira ema ne'e haksolok. Tuir loloos, ita tenke haksolok ho ema ne'ebé mak haksolok, ita tenke triste e terus ho ema ne'ebé mak terus no triste. Ida-ne'e mensajen boot ida mai ita, atu ita reflete hamutuk ita-nia moris loroloron nian. Atu ita senang dengan orang yang senang, susah dengan orang yang susah. Triste ho ema ne'ebé mak triste, haksolok ho ema ne'ebé mak haksolok. Iha pontu seluk ida mai husi Evanjellu São Mateus nian ne'ebé maka ita hakarak rona hamutuk, dehan hanesan ne'e: iha tempu ne'ebá, ema farizeu sira rona dehan katak Jesus halo milagre no saduseu sira nonook tiha. Sira halibur hamutuk, hafoin sira ida matenek ukun nian husu hodi koko Jesus nune'e: Mestre, ukun-fuan ida ne'ebé mak boot liu? Jesus hatán ba nia: Ó sei hadomi Na'i ó-nia Maromak ho laran ho neon tomak, ho hanoin hotu. Ukun-fuan ida seluk hanesan mós ida-ne'e: Ó sei hadomi ó-nia maluk sira nu'udar ó-nia an rasik. Ukun-fuan hotu ho profeta sira la'o hamutuk ho ukun-fuan rua ne'e. Ida-ne'e mak tema prinsipál ita hakarak rona, ita reflete hamutuk. Katak buat ida domin ne'e sai hanesan baze fundamentál iha Na'i Maromak nia ukun-fuan. Primeira leitura, segunda leitura Evanjellu ohin konvida ita, ita hotu, atu hanoin fila fali: oinsá ita hadomi? Oinsá ita manifesta domin? Hadomi Na'i Maromak ho ita-nia an tomak. Hadomi ema seluk mós ho ita-nia an tomak. Entaun, iha primeira leitura haktuir tiha ona oinsá mak ita hadomi ema ne'ebé mak hanesan estranjeiru. Iha família, dala barak ita-nia oan balu, biar ba nia moris família nia laran, mas nia la sente at home ho ita. Nia moris hela hanesan estranjeiru ida hamutuk ho nia família rasik. Iha ita-nia sosiedade, ema barak la sente katak sira ne'e faz parte, hola parte iha dezenvolvimentu. Sira sente sira ne'e marjinalizadu, izoladu, abandonadu. Tanba sira la sente katak sira ne'e pessoa amada, katak ema hadomi sira. Ita diskute kona-ba projetu boboot, boboot. Ita ko'alia kona-ba osan boboot, boboot ne'ebé mak ita fakar no tata ba dezenvolvimentu. Maibé ita haree fila fali, ema nia dezenvolvimentu oinsá? Ema hira mak hetan benefísiu husi osan, husi projetu oioin ne'ebé ita halo? Dala barak ita bele ko'alia projetu oioin, projetu boboot, ema uitoan de'it, persentajen uitoan de'it mak hetan asesu ba dezenvolvimentu sira-ne'e. Hetan osan ita ko'alia loroloron iha ita-nia moris, ita diskute iha ita-nia planu sira. Maun-alin sira, ita husu fila fali ita-nia an, oinsá mak ita tau loloos katak buat ida domin ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak verbaliza de'it, mas buat ida ne'ebé mak ita tenke tau duni iha atualizasaun, implementasaun konkreta. Buka atu halo di'ak hela de'it ba malu. Katak moris ne'e, ita iha projetu boboot, ita labele uza ema atu hetan projetu, maibé ita uza projetu, uza osan atu tulun ema. Ida-ne'e mak importante. Labele uza ema, labele uza ema kiak sira, ema mukit sira, ema beik sira, atu alkansa, atu obtein, atu hetan, atu simu, atu mendapatkan projetu boboot, ou osan boboot. Ne'e sala. Ita uza projetu sira, ita uza lori osan ne'e atu tulun ema, atu lori ema barak nia moris ba di'ak liután, ou atu hadi'a ema barak nia moris di'ak liután. Ida-ne'e mak ohin ha'u dehan iha primeira leitura, Na'i Maromak konvida ita atu reflete, iha segunda leitura, Na'i Maromak sadik ita atu ita implementa, iha terseira leitura, Na'i Maromak konvida ita atu tau duni realidade. Keta moe halo karidade. Keta moe iha sasán barak, iha osan barak, atu tulun ba baze, atu lori ksolok matéria nian ba ema seluk. Moris ne'e espiritualmente importante, materialmente mós importante. Tulun malu atu dezenvolve moris ne'ebé mak ho obra karidade ne'ebé mak klaru. Sin, Jesus dehan duni, ita lalika deregon wainhira ita halo buat di'ak. Maibé mós, se ita halo buat di'ak, ba di'ak ba malu ne'e, ita tenke suporta. Labele ta'uk, labele moe, labele baruk atu suporta ema seluk, atu fó dukungan ema seluk, wainhira ema seluk ne'e halo buat di'ak. Se ema seluk halo buat di'ak, ita banati tuir, ita mós lalin malu, lori malu ba halo buat di'ak. Tama sai bairru kiak sira, hamoos bairru sira ne'ebé mak fo'er, sidade Dili fo'er loos, bairru sira fo'er loos, ema kiak sei barak, animál la'o sabraut, dezenvolvimentu sabraut. Oinsá mak ita atu hadi'a? Ita tenke tun ba baze. Se ita iha leten hela de'it, ita iha ita-nia tronu hela de'it, ita la hatene realidade ne'e oinsá. Ita la hatene, ita la sente, ita la iha kompaixaun, tanba ita ko'alia de'it. Dala barak ema dehan katak ita-nia rádiu ne'e hanesan rádiu aat, ita ko'alia hela de'it, hanesan rádiu ha'u agora ko'alia ne'e. Rádiu ne'e taka tiha rádiu aat ne'ebá. Loke mós rádiu ne'ebé mak pilha foun ho notísias foun. Dala barak ita repete mezmu diskursu, maibé la iha atualizasaun, la iha realidade. Na'i Maromak ohin konvida mai ita. Iha primeira leitura, iha segunda leitura, iha Evanjellu, atu ita tun ba baze, hatudu domin ida loloos. Sé mak presiza ita-nia domin? Povu ki'ik, kiak no mukit. Iha família, oan ida ne'ebé mak presiza liu ita-nia domin? Iha komunidade, povu ida ne'ebé, ema ida ne'ebé, família ida ne'ebé presiza ita-nia prezensa, espiritualmente e materialmente. Ita-nia dezenvolvimentu umanu tenke rua ne'e hotu. Domin la'ós buat ida puluna ita ko'alia, ita diskute, ita buka persentajen, ita buka lukru ba ita-nia an. Lae. Domin, se ita la hetan lukru mós ita la hetan. Ke importante, moris hamutuk ne'e alkansa duni ninia fin ida. Katak hotu-hotu mesak Maromak nia oan, hotu-hotu simu domin hanesan husi Maromak, i hotu-hotu loke an atu hadomi malu. Atu hadomi Na'i Maromak ho ita-nia an tomak, atu hadomi malu hanesan maun-alin mós ho ita-nia an tomak. Ha'u dezeja ba imi uma boa navegação iha vida ida ne'ebé mak mais dezenvolvida i hadomi liután ema kiak sira. Keta moe halo karidade. Keta moe halo obra mizerikórdia sira. Keta moe vizita ema kiak sira, ema mukit sira, ema ospitál, ema kadeia, ema ne'ebé mak presiza ita-nia prezensa konsolativa ba sira. Ida-ne'e mak domin, la'ós de'it domin ida ne'ebé por eskritu, domin ne'ebé por esplikasaun de'it. Maibé domin ne'ebé mak ser atualizada i implementizada. Ha'u dezeja ba imi hotu navegasaun iha mundu ida-ne'e, ho loron ida ne'ebé mak ita hakarak hana'i hahí di'ak liután Na'i Maromak, ho ita-nia fuan nakonu ho domin. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.